Di loke nos a scucha di nos coleganan di veld, semper nan ta menciona, por ehempel, e aspecto di abuso emocional ta esun di mas halto y negligencia. Hopi bia nos tin tendencia di para keto riba abuso sexual, pero ta esey eigenlijk ta tumando lugar mas tanto, mirando cu ja, awendia e contexto di famia a cambia, no? Dus manera, por ehempel, tin mas alleenstaande ouders, tin mayornan tin cu traha dos trabou, dus esey tambe ta hasi, por ehempel, cu supervision di e muchanan ta keda limita, of ta den man di otro persona y ta pone e mucha den un risico, por ehempel, pa pasa den un forma di negligencia. Y tambe e parti abuso emocional, no? Mayornan ta cansa, por ehempel, mayornan ta biba bou stress, nan tin cu sobrevivi cu un salario cu no ta yega, dus esey tambe por hasi cu nan ta usa palabranan cu no mester y hasi daño na e mucha innecesariamente. Inderdaad, mas hopi muchanan ta kedando cas di vakantie, pero mi ta kere tambe tambe pa motibo cu circunstancianan pa diferente famia ta mustra diferente, pero loke si nos ta recomenda y nos lo hasi esey tambe den e siman benidero cu tambe bin ta pone, por ehempel, tips and tricks, por ehempel, con pa mantene bo safe durante dia di vakantie, y tambe semper nos bisa mayornan puntra bo yiu ken ta persona di confiansa, anto con nan lo por yuda mas aleu cu, por ehempel, e cuido di mucha. Mas hopi bia nos ta pensa cu mayornan tin cu hasi e trabou nan mes, pero mi ta kere nos conoce e dicho "It takes a village to raise a child". Anto hopi bia bo comunidad ta esun eigenlijk cu ta sostene bo of bo apo bo sosten. Anto pa esunnan cu no tin'e, hopi bia nos ta bisa nan, ok, acerca, por ehempel, un persona secundario, por ehempel, e no mester ta den bo famia inmediato si bo no tin esaki, pero cu amistad si lo por tin'e, pero comunica esaki cu bo yiu, paso hopi bia un mucha por indica di biaha, ok, mi no ta gusta e persona aki of mi no ta sinti safe cune. Anto ta hopi importante pa tuma esey den consideracion, paso asina eigenlijk bo ta cuminsa na evita abuso di mucha, pero tambe respeta e mucha su decision y tambe esa tin autonomia di bisa, ok, mi no ta sinti safe cu esey, paso e mucha sa kico e ta sinti na final di dia. Y tambe nos ta puntra mayornan tambe pa toch con ta bisa, wak cu doño di trabou, bo tin doño di trabou awendia ta mas open tambe pa hasi vakantie camps, dus wak si nan ta ofrece esey y ta, como parti di nan con ta bisa, programa, anto wak si su nan yiu por bay nan tambe. Aki tambe tin 6 siman di vakantie, dus e ta hopi hopi siman eigenlijk pa un mucha ta nan so na cas. Nos sa cu Ibisa tambe ta organisando camps y ta conoci tambe pa ta yena hopi lihe y tambe ta un prijs sumamente atractivo cu actividadnan sumamente leuk cu muchanan ta enjoy. Dus pa tuma tempo y wak kico ta fit pa nan yiu. Si mayornan tin pregunta, semper nan por comunica cu nos via nos plataformanan social y tambe nos tin un liña di WhatsApp cu nos ta atende mensahenan basta lihe of yamada, dus na 564 0270, y tambe por manda nos un Facebook message of un Instagram y tambe comunica cu nos na nos liña di telefon na oficina cu ta 582 4433.